guys, welcome to my channel. Di video kali ini aku akan membahas tentang Hansel Squishy. Let's get started. Selamat datang Mbak di Hansel Squishy kami yang bernama Cahaya Silver Shop. Toko ini baru dibuka Mbak. Ini ada squishy asli medium, mini, dan ini squishy paper medium dan mini. Silahkan pilih Mbak, boleh dipencet. Ini shopping bagnya ya Mbak. Oh ini ya Mbak, ini stok baru Mbak dari Jepang. Oh, ini harganya berapa? Itu harganya kira-kira 20 naik Kak, saya lupa. Ini udah ya Mbak? Iya, entar dulu ya. Ini ya Mbak, totalnya 160.000. Terima kasih. Iya. Selamat datang Mbak di Hansel Squishy kami yang bernama Cahaya Silver Shop. Toko ini baru dibuka Mbak, silakan dipilih, boleh dipencet semua. Ini shopping bagnya. Ini stok baru Mbak. Ini kira-kira harganya berapa ya Mbak? Itu kira-kira harganya 12. Ini ada squishy paper dan ini ada squishy asli. Ini Mbak, totalnya 125. Thank you guys sudah menonton video aku. Ini video aku yang keempat. Jangan lupa ya guys, subscribe, like, dan komen di bawah. Dadah.